tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndichifuka timayimba fanana ndi Yesu. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndichifuka timayimba fanana ndi Yesu. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 January 2025, movie wachiponyeponye, mtima wogonja. 2 Samuel chapter number 12, tikuwerenga verse number 13. Mawu otsogolera kulapa ndi kulangidwa pa David. Verse number 13. Ndipo David anati kwa Natani, ndinachimwira Yehova. Natani, oh haleluya, haleluya, anati kwa Natani, ndinachimwira Yehova. Natani anati kwa Davide, ndiponso Yehova wachotsa tchimo lanu, simudzafa. Atate, inu ndi Mulungu okhululuka. Ulemerero upite kumpando wanu, Mulungu amene kulibe ofanana nanu, Mulungu amene mumafafanisa, Mulungu amene mumakonda kwambiri. Leronso muchaka ichi chatsopano, Mulungu tiunikireni lero. Tiphunzitseni Jehova, tilangizeni Yawe, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, mundilole bwanji kuti mchaka chatsopanochi tiyambe ndi mtima ogonja. Titakhala nawo mtima wogonja, zinthu zilongosoka. Titakhala nawo mtima ompepesa Mulungu, zinthu zilongosoka. Haleluya. Ndinako kutsimikizika mtima ine kuri mbali imeneyo dzulo linali bwino, pamene timasangalala kuti talowanso chaka chatsopano. Believer, amene munatsogoza Yesu m'mapate anu, ndiye kuti lelolo madzuka bwino. Koma alipo ena ananchosapo Yesu pa chisangalalo chawo. Moti ndinena pano, ena akhapidwa. Kuteku ena lero aunjikana kwina kukaperekesa wina kumanda chisangalalo cha uchimo. Satana alibe chabwino. Anthu amamwera kachasu mapeto wake Satana yemweyo aphanso, akhapanako, aomberanako, amenyanako, adulanako mikono. Udzikhala ndi Yesu mudzochitika zako. Inu amene mudali ndi nthawi yopemphera, lero ena mupita ku ntchito, lero mukumalizira thobwa lanu la dzulo, musangalala ndi adzukulu anu ndi ana anu, koma onse amene anapanga zobhayizika omvopweteka. Haleluya. Dzulo polowa mchakachi,
timanena kuti madalitso atsopano. Ndiye tinamona ife dzulo Jehova akundalitsa Abrahamu kuti kuyambira tsopano ngati ungatimvere mkuchoka pakati pa abale ako, mtundu wako ndidzausandusa nkukhala mtundu big. Dzina lako sudzatchedwanso imene ndidzakusandusa ukhale iweyo nda akuti mdaliso. Ndiye kuti Mulungu akulonjeza madaliso. Believer, tiupembedza Mulungu amene amadalitsa. Ataukuza mtundu sukuti kungukula mtunduwo wa mayo. Believer, kuli mtundu wina ngwa anthu ambiri koma ukulukutika. Mulungu akumuwuza Abrahamu kunena kuti mtundu wako ndidzaukuza, sukhala wamba, ndipo nkukula kwa mtundu ukandimvera ndidzakudalitsa endi nkukupanga iweyo kukhala mdalitso. Dzina lako lidzakhala lodziwika pa dziko lonse lapansi. Undivomereza believer, pita ku America ukamva Mulungu wa Abrahamu. Tapitani ku Chitipa mukamva Mulungu wa Abrahamu. Pitani ku Nsanja kakuzani Abrahamu. Tapitani pa UK mudzamva Abrahamu. Atamvera Jehova adamdalitsa, dzina lake adalichukisa, adamdalitsa. Jehova adausandusa mtundu kukhala big. Nchifukwa chimene kuti ndife fuko la Abrahamu. Believer, zidarengera kumvera. Ndimafuna ndikulimbikitse nchakachi, sankha kumvera Mulungu kuti Jehova achite pa iwe. Sankha kumvera Mulungu and ukhale pa iyeyo kuyenda modzichepesa mwa iye. Believer, ine ndikuchita chokudandaulira. Chaka chathachi wakhala khulukhu kwambiri. Chaka chathachi wakhala rambwali pa mawu a Mulungu. Koma 2025 ndili ndi pempho, sankha kumvera Mulungu kuti mtundu wako ukhale wakulu. Sankha kumvera Mulungu kuti Jehova akudalitse. Sankha kumvera Mulungu kuti dzina lako alibukise. Ende dalonjezaso zitatu zakumapeto. Ukangofika pamalo pamene ndikufuna kuti ukhale, aliyense kukudalitsa, ine ndidzamdalitsa. Ndimati ndilise kwerere. Believer, tamadalitsa anthu amene ali Mulungu, chifukwa umaitanitsa mdalitso kwa Mulungu. Kureko anthu ena amene adatiyandikirawa ndi Abrahamu. Anthu ena amene timalankhula nawowa ndi Abrahamu. Iwo kamayima nkuwadalitsa, umaitanitsanso mdalitso kwa Yawe. Believer, pali anthu ena tikhoza kuwadalitsa kumwambasa tipasa kanthu, koma tiadalitse awa amene Mulungu akumvera Mulunguwa, awa amene amankonda Mulungu, awa amene adasamuka nakakhala apo chifukwa cha Mulungu. Bible nakuti aliyense ukafika ku dzikoko akakuti akudalitsa, ine ndidzawadalitsa. Ende akunenanso Jehova, aliyense kutemberera, aliyense tsutsana nawe, aliyense funira zoyipa, aliyense wajelasi pa iwe, kumwamba adati wokutemberera onse ndidzathana nawo. Ende chomaliza number 6 akuti mabanja okuzungulira adzadalitsika. Ine ndili ndi funso, kodi anthu amene akuzungulirani akudalitsika? Anzanu amene ali around ndinu akudalitsika nanu? Akumva nanu bwino? Ndilize khwelere ku dziko. Ungadziwe bwanji kuti munthu amene ndili nayeyi uyu ngwamaitanidwe, uyu ndi mwana Mulungu? Ndiye kuti ngati iwe umadalitsika naye, ameneyo mkakamire ndibwereze pamenepo. Ena anu mwachitika chisomo mwawandikana ndi Abrahamu. Chonde dzina dzidzilongosoka chifukwa cha Abrahamuyo. Mukampitikisa amene mukupitikisa dzilongosoko dzanu, mukupitikisa madalitso anu, mukupitikitsa chuma chanu, mukupitikitsa zabwino zanu. Jehova adari ku dziko kumene ukakhale, mabanja anthu okuyandikira adzadalitsika chifukwa cha iwe. Muli bwanji Abrahamu nonse? Haleluya. Ndikunena ndi wina kundivomereza zone adi abusa chifukwa choyandikana ndi Abrahamu. Ndidadziwa lilongwe. Usanditsutse mwana Mulungu alipo ena pamalo ipano kuti lilongwe sakudziwako. Sakudziwako ndidalitsa rumene. Ena kuti ndizona ndi chifukwa choyandikana ndi Abrahamu, Blantyre ndidayiponda. Ndidalitso.
ndikukamba ndiyenda kundivomereza kuti nzona popanda Abrahamu ku South Africa sinikadapita, ndege sinikadayikwera. Ndimafuna uzindikire chimenechi kuti pali wina Mulungu amakuyandikitsa kuti iyeyu unkakamire, kuti iyeyu undalitse ndi cholinga chakuti nyengo zakonso zisinthe. Ndikunena ndi wina kundivomereza zedi, akundivomereza zedi. Pali umboni wina anandipatsa umboni wina kuti mzanga ndamene adanditsogolera kulilongwe kuno. Ena wamakhala Abrahamu ochita nawe, okuperekeza, okukufikitsa pankaka. 2025 believe ani mafuna ndikuuza ichi. Tamakakamira anthu amene ali ndi Mulungu. Mondimva, ena kama anyose yosama anyose, ena kama atukwane yosama atukwane, ena kama amana zinthu yosama amane zinthu. Pali ena ndithu Mulungu adachita kulonjeza kuti aliyense mpasa uyu inenso nimpasa zinthu. Nthawi yonse mukukhutisa zimfiti. Mudziwa pali ena opemphera ndithu ndamene akuveka asing'anga, ena opemphera ndamene akugula magalimoto asing'anga. Sunga dalitsa Abrahamu. Ena zinthu zanu zaipa kwambiri chifukwa chotemberera Abrahamu. Mulungu sakulekererani, Mulungu akuumbudzani, Mulungu apangisa nyengo zanu kukulukutika mpaka na mudzagonje, mpaka na mudzafike pondalitsa Abrahamu. Mudzanene mawu abwino pa Abrahamu. Ambiri zinthu zanu zaipa chifukwa cholimbana ndi odzozedwa a Yehova Abrahamu. Pitani mukangolapa basi ngati mukulabe mtima chaka chino zanu zimenezo. Lero tikunena kuti mtima wogonja. Ndiyambe pamenepa. Mtima wogonja. Kamgonjereni. Kampepeseni. Mwanyose kwambiri Abrahamu amene Mulungu adamwikisa chifupi nanu ndi cholinga chakuti mukandalisa kumwampa muchita kutsitsa dzimadaliso double. Believe ni mafandu kuze zinthu zako double zindi yawe koma zimene zifika ngati Abrahamu ukulumana naye. Ndikulankhwanira kundivomeza kumati nzona busa nyengo zanga ndudabwa nazodi. Ine pa ineyo ndakhala ndikulumana, ndakhala ndikutsata, ndikuponda mapazi, ndakhala ndikuipidwa, ndakhala ndikupanga zimaphiki zoyipa makamaka pa Abrahamu. Zotsatira zake zinthu zanga zikusokonekera ndimati ndikupemphe dzikonze zimenezi. Chaka chino dzikonze. Haleluya. Mtima wogonja. Ena amene mumalowa pa YouTube pali ka video kena kache koyambirira ntakhala pa mpando kama minutes ka 5 minutes ndi anthu adakadula pena kamaoneka 3 minutes, pena kamaoneka just status. Haleluya. Koma topic yake ndi imeneyi, mtima wogonja. Chaka chatha chipiriva masiku omalizirawa tinanena kuti palibe chinsinsi. Mukumbukira David adachita pada, David adachita choipa chosayenera kuchita mfumu ndi ana ake. Ndeti dadzikambirana chaka chathachi David akuti adadzikwirira nkumadzona ngati abasi sizidziwika mpaka anakupha munthu chifukwa cha mkazi wake kuona ngati sizidziwika. Ndeti manena kuti adabisala mbatata agenda ku polisi. Zotsatira zake Mulungu adamtuma mneneri Natani kulipira ukamuuze David ndaona malemba onena kuti adabwera Natani, anabwera nayo nkhani mwafanizo, adabwera nayo nkhani monga mwamwambi, adayamba kumfotokozera mfumu David kuna kuti kudziko kwina kudali anthu awiri awa zochitika zawo dere, wina oremera kwambiri wankhosaso zambiri, wina wosauka wakakhosa kamodzi. Ndikufotokoza kwa Natani adari uyu wankhosa imodzi amachita gona nayo nyumba mwake, wankhosa imodzi amachita kuidyetsa, wankhosa imodzi amachita kuipasa madzi a nyumba mwake, kusamala kuti mwina kadzandigwire pa mkono mawa mwadzidzidzi kuwaucha oremera wankhosa zambiri mbiri kudabwera mulendo.
ndiye mulendo wake atabwera malo motenga nkhosa zake kupambulako pa nkhosa zake 1000 adagwira nkhosa ya mulendo ya munthu osauka ndi kuphera mulendo wake kumotchera nyama. Mlandu ngati umene mfumu mungaweruze bwanji? Davide adati zedi munthu amene ngoyenera kufa, achita choyipa, ngosayenera kukhala moyo, achita choyipa. Ndiye Natani akuti munthu wake ndinu, munthu wake ndinu, chimfumu choyipa, munthu wake ndinu, chimfumu cha njala nchuno chosakhutitsidwa. Akazi onse amene uli nawo sokhawo komanso dakupasa nyumba yonse ya Sauli kukusesera azimayi yonse. Israelinso ili m'manja mwako. Mpakana wafika popha munthu chifukwa cha mkazi. Ungamphe mwana wako chifukwa cha mkazi wake? Msilikali amene akutumikira Israeli Uriya, Davide wapha. Davide ungachita zimenezi? Atero Jehova dzanyansa. Bwanji simudamulemekeze Mulungu? Bwanji sudampeze Mulungu? Bwanji sudamuope Mulungu? Wachitiranji choyipa ichi? Wachitiranji chonyansa ichi? Yehova kuchimwira cha wapepusa mawu a Jehova Davidi. Ndekudali kunena Natani gawo linali ndi topiki ya mawu. Natani adanena, Natani adadzudzula, Natani adalankhula zonse zimene Mulungu adampasa. Natani adanena ndi Davide. Verse number 13. Davide atamva zonse zimene Natani anena, akuti Davide anati ndachimwira Yehova. Ndi njira ina Davide adavomereza tchimo. Davide sadathawe tchimo lake. Davide sadayiphimbe tchimo lake. Pompo Davide adati ndanchimwira Yehova, ndachita chosalungama, ndachita mombwambwana, sindachita molongosoka. Pompo Natani akuti Mulungunso akhululuka tchimo lanu, simukufanso. Mtima wogonja. Believer, tonse pa dziko pano ndikuti tonse ngolephera. Pa dziko pano tonse ndife ochimwa. Chimene Mulungu amachiyang'ana, chimene Mulungu amachifunafuna kwa opemphera ndi mtima wogonja, mtima ompepesa, mtima ovomereza kuti ndachimwa. Mtima wogonja pamaso pa Mulungu ndi umene ukusoweka. Mwadzadza ntchalichi anthu odziwa kuvina makolasi, mwadzadza ntchalichi anthu odziwa kuimba makolasi, mwadzadza ntchalichi anthu ovala ma church uniform wachita kuwayenera, wachita kukongola. Ntchalichi mwadzadza omanga matei manekita ngati obadwa nawo, amikanjo ya white akamavala ngerepe nkumati ngelo kumamba kwatheka kale. Koma chimene chikusowa, chimene Mulungu akuchiyang'ana kwa mpiri, simavalidwe. Mtima wogonja. Alibe kasu Mulungu ndi mafalidwe, alibe kasu Mulungu ndi dzimaudindo, alibe kasu Mulungu ndi kuchuluka kwa mpingo wanu, alibe kasu Mulungu ndi zimene mumasifotokozazo, alibe nazo ntchito. Chimene Yawe amayang'ana mtima wogonja. Ndimafuna mudziwe ichi, Mkhristu wamkulu mu uzimu si wina aliyense. Wamkulu mu uzimu ndi amene akachimwa amafulumira kugonja. Tikamanena kuti awanga akulu mu uzimu, si anthu oti odziphimba, ongodzipakapaka dzima voice dzawo. Biliva kuti anthu kudziko kuno adagodziphimba dzima voice kukhala ngati dziafarisizo. Kongo apasa monoko kuti mwadzuka bwanji, hallelujah, praise God. Akulu tikuti muli bwanji? Kumayankha moni. Kumayankha moni. Mwadzuka bwanji? Yankhani kuti ndadzuka bwino. Ena amangodzipenta. Muli bwanji?
Oh, haleluya. Ndimafuna ndinene ichi. Kwadzadza chinzimu chimene chichodzipentapenta koma anthu samagonja. Samagonja. Ndimati ndinene kumayambiriro kwa chaka kuno. Phunzitsani mtima wanu kugonja. Ndimafuna ndikupempheni kuti lero mutagonja bwa mwazembazemba mwakana zinthu zimene mwazichita. Natani watumidwa pa inu koma mwakhala wamakani kwambiri komanso wandale wafuna kudziyenereza onga ngati simudachite. Ndimafuna ndikupempheni mchaka chatsopano kuti muyende bwino ndi Mulungu. Mulungu akufuna mtima wogonja. Biliva ndife olephera tonse, ndife ochimwa. Timachimwa polingalira, timachimwa poganiza, timachimwa polankhula, timachimwa mchibadwa chathu. Ndife ochimwa magawo ochuluka. Kuchimwa pakuchita uchimo. Usamadzipente. Vomereza kuti ndi olephera. Vomereza kuti wachitadi. Vomereza kuti walakwa. Vomereza kuti Jehova akhululuke. Mulungu akufunafuna anthu amtima wogonja, akusakasaka azitumiki amtima wogonja, amayi achigwirizano amtima wogonja, woimba kwaya amtima wogonja, amene mabwera pamaso pa Mulungu ndikumpepesa kuti sole, amene mabwera pamaso pa Mulungu ndikulapa machimo wawo. Ndi chimene Jehova kusakasaka mipingo ya lero 2025. Tamvera muvi wachiponyeponye. Padzadza anthu amakani, padzadza anthu andale, padzadza anthu odzipenta. Jehova kuti mtima wogonja numene masangalala nawo. Sindinungero inu, sindinungero. Mumachimwa pakusilira. Fikani mukagonja pamaso pa Mulungu. Mgonjani pamaso pa Mulungu. Mpepeseni Mulungu ndi zimene Yawe akudikirira. Mpepeseni paphada amene mwachita ndi zimene Yawe akudikirira. Osati ndale zanuzo, osati makani anuwo, osati kuchiphimba kwanuko, osati kudziwa kunena. Akadatha kunena tu. Davide akadatha kunena. Enda dali mfumu odziwa kulankhula. Akadatha kumpinda ndi mawu Natani. Koma mukumona amene mtumiki wa Mulungu amachitira wamkulu. Mukumona mtumiki wa Mulungu. Dzikusoweka dzima mabishop. Dzikusoweka dzima maovasia. Dzikusoweka dzima makommissioners. Dzikusoweka idzi mamissionary. Tamavomerezani. Mulungu akufuna mtima wogonja. Mtima wogonja. Ovomereza kuti choyipa ndachita. 2025 ndinene ndinu oyera mtima. Ndinene ndinu apa maudindo. Ndinene ndinu mabiliva nonse. Chimene Jehova kufunafuna ndi mtima wogonja. Ali ndi zambiri kuti achite nanu, koma ngati simugonja Jehova anena zinthu. Koma ngati simugonja ubale wanu ndi Mulungu usokonekera. Koma ngati simugonja maloto wanu sasintha. Koma ngati simugonja Jehova saenda nanu. Koma ngati simugonja ndimati ndinene ngati sugonja pamaso pa Mulungu nkumpepesa choyipa chimene uchichita chaka chatha nkumaziphimba bebola ndalowa. Musaganize kuti kulowa chaka chatsopano ndi kuti mwachita bwino. Ayi. Ndibwereze pamene. Kulowa kwanu chaka chatsopano 2025 sikuti mwapambana kuti Mulungu akomedwa nanu kwambiri mwachita bwino. Kutekwa kusungani kuti mulape. Mulungu adaona kuti kukutengani chaka chatha mukadapita ku Gehena chifukwa cha uchimo mwene mwochita. Ndibwereze pamene. Kukhala kwanu ndi moyo mu January uno, lero ndi 2 lero. Musasimbwe. Ende musaganize kuti mwasungidwa ndi moyo ndinu oyera. Ayi. Mulungu akusungani beni kuti chaka chino mwina mtima wanu ugonja nkumpepesa Mulungu. Kuti akamakutengani mukakhale mparadizo. Ende ndi chikondi cha Mulungu chimene achitachi. Kuti musapite kuchonongeko. Ndimati ndikupempheni. Gonjani lero. Mpepeseni lero. Lapani lero. Dzadziwika zimene mwachita zija. Mwina mukuganiza kuti nchinsinsi. Jehova azidziwa. Endi chifukwa cha chamusa Natani
ndimafuna ndinene kwa wina kuganiza kuti nzachinsinsi, uganiza kuti mulungu sadaone. Palibe chinsinsi tinakambe na choncho chaka chathachi. Mulungu adziwa chinyengo chako. Ana amene agonana nawo Yehova adziwa. Ndalama zimene wabisira za chechi Yehova adziwa. Zana masiyesi sidapite wagula galimoto lako Yehova adziwa. Chinyengo chimene chachitika pa iwe Yehova adziwa. Zinthu zimene wazembesa Yehova adziwa. Walowa chaka chino mwa chisomo chabe sikuti ndiwe wabwino, bwanji utagonja lero, bwanji utampepesa lero. David adati, ndanchimwira Yehova, ndachita kosayenera, ndanchimwira Natani, ochimwa ndine Natani, sindachita bwino Natani, tikhululukire Natani, Natani ochimwa ndine. Asoweka orerewa, asoweka orerewa, akusoweka orerewa, akula mpingo ovomereza tchimo lawo, akusoweka, akusoweka, akusoweka azimayi ovomereza tchimo lawo, akusoweka, akusoweka bilifa wovomereza kuti ndine wochimwa, akusoweka. Ndikupaseni ntchito iyi, gonjani lero, gonjani lero. Ngati nkotheka kugonja kuti magawo awiri, mukhoza kulowa kuchipinda chanu nkumuuza zonse Ambuye, mutagwada mtimanu utasweka, muuzeni kuti Mulungu mwandilankhula mu message ya Pastor Charles this morning, ndine wochimwa. Mufike pamene Ambuye, ndine wochimwa, ndachita zakuti, ndachita zakuti, ndachita zakuti, ndachita. Mukuzidziwa nokha zimene mwachita 2024 zicha, mpepeseni. Ende Mulungu amene adzakhululuka. Nayamba nanu chaputala chatsopano 2025, akugwirisani ntchito 2025, maprogramu ake akhalabe painu 2025. Njira yoyamba ndimene. Number 2, pitani kwa azitumiki, kavomerezeni. Pitani kwa Natani wanu, musakambisire kanthu, kamuuzeni kuti ndachimwa, ndazembera munanga. Inunso Anatani muzikhala ndi chinsinsi. Inu amene ena adzibwera kuti ndipempherereni ndachita phada, muzisunga chinsinsi, chifukwa pale dzatumiki dzina dzaphada zimene amangolusa zina zilizonse. Ndinene ndi inu Anatani, mupezedwa lero, sungani chinsinsi, osamangolubwalubwa. Bilifa, mpeze Natani wako, ndipo kavomereze. Ndidasokoneza ndalama za chalichi, oro kavomereze. Zidabwera ndalama za ana masiye, koma sidatumikire kwa ana masiye, ndidamangira nyumba yanga. Kavomereze. Ndidazembera akazanga nkwanamiza kuti ndikupita kwakuti koma ndikupita kuchigololo. Kavomereze lero kuti mchakachi ndidabanadi ni mamuna wa mwini kupita naye kunyanja, mwini yake nkumalira. Kavomereze. Bilifa ni movie tu mabaya, ndipo baye zeni. Sinthawinso chulukisa mafunso. Uku ndikuita ni sathandizo kuti movie uchoke bara ipole. Vomereza lero, pita kwa Natani. Ndagonedwa kwambiri mchaka chimenechi. Pita kwa Natani. Ndaononga zinthu ndi mulomo wanga. Ndaombanitsa anthu. Bodza pakamwa panga pabodza. Bodza. Pita kwa Natani, kagonje lero, kagonje. Ndi chaka chatsopano usakhale ni mangawa maso a Mulungu. Pita kwa Natani. Angati amene wanamizira, angati amene waombanitsa. Ndi akazi angati amene wagonana nawo, angati amene wangwasirira, wagona mmaganizo. Pita kwa Natani wako lero. Mtima wanga ndikaona sketi umakhala nimafuna ndidzigonana ndi mzimayi wina aliyense. Pita kwa Natani lero. Mtima wogonja ndi umene Mulungu akusakasaka. Ena nikukula mtima mwano kwambiri, mwano. Pita kwa Natani ukagonje lero. Manyosa situmika ngati. Pita kwa Natani lero. Ndati upite kwa Natani. Mtima wogonja. Ngolephera ronse ndifo chimwa ronse. Mkristu wankulu ndi amene akachimwa amafulumira kulapa,
akachimwa amagonja mwansanga pamaso pa Mulungu, amampepesa msanga Mulungu. Chimene Mulungu akuchisakasaka mu chaka cha 2025. Wodzichepesawo ndi ari, wozindikira tchimo lawo ndi ari. Mtima wogonja simungampepese, mudzakhalabe wozembazemba mpaka naliti. Pita ukagonje pa Natani wako. Nkhani yaphulika ndachitadi, ndagona nadi naye. Wina ungota ai. Mtima wogonja pita ukapepesa. Ndifuna ndikuti ukangopepesa nkhani yatha. Pita ukagonje pamaso pa Mulungu. Pita ukampepesa Jehova. Mtima wogonja. Mundilondole mawa bwanji. Atate, mwana wanu uyu alitondovirwa achita nyansi chaka chathachi. Uyu ngwandale ngwamakani kwambiri komanso kukula mtima kwambiri. Mzimu muchite kunthandiza uyu kuti akagonje kuchipinda kwake, koma akamva sakutsimikizika apite kwa Natani wake, akagonje akapepese kuti munsungebe ndi moyo, akapepese kuti mungwirise ntchito, akapepese kuti muchite naye zoposa 2025. Atate ndinokhululuka, uyunso akapepesa khululukani monga mudakhululuka pa Davide. Uyu akagonja uyu, Jehova chitani chimodzimodzi ndi Davide m'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.